So what's up mga kapogi? For today's video, una tayo bimaloy. Kawalay anong nang kung balong resto diman. Sa ngalan to, Arin's Place. San siyempre, diman timo la i-celebrate so second wedding anniversary ng asawa. Toy, let's go! So, wadya tila mga kapogi. So, hanap tayo pamparkingan. And i-shoutout ko mula si Sir Direk Harvey Aquino. Hi Sir Direk! Siyempre, i-flex mo sa sarili tayo, tan si asawa. So aman mga kapogi, balbalin mo na yan talaga dyan at Arin's Place. Ninyo pa mo, dadaka dyan silaw-silaw. Tan ang betul-betul susibok ya dagam. Nang panaakar tayo, anong nang kuya balbalag ya screen ay balbalin mang video ki dyan. Ninyo pa, okay, balbalin talaga. Balbali ambience mga kapogi. Aesthetic na aesthetic. Aman, ninang tila, no antoy wala dya, tan antoy nasaliw. Nan order kami la. Ino na milay halo-halo. Taw paano sweet kami maong. Ay, Sana all. ngitan na may order mi. Imbaga da kasi, best seller da. So kari-kari tan pork sisig. Siyempre, favorite ng asawa, so kari-kari. Dan favorite ko mo, so pork sisig. Katon, aman, so in order mi. Ngitan na mga kapogi, kinawal-kiwal ko lang, masamsami. Nangangan ko nila ba? Ngitan kapogi, mamangang kami na siya mo nga ni. Nanyo pa ni. Subuhan ko yung misis ko ni. Sana all. Naging mapapasanol kan talaga, Juan. Siyempre, ninanamnam namin yung pagkain niyan. Siyempre, kung sinubuhan ko siya, subuhan to mo siya sa wag. Nitan na ni. Nging. Sabi, masamsami among nuntan so kayo pamawa, mga kapugi. So, man. Siyempre, nang kasumpamyangan, limibar-libur kami ni. Noon to'y wala ni Dya. It's Arin's Place. Palbalin talaga yung view. Yun yung mga kapugi. Marakakap so pinandescended sayang resto. Ano yung pa mga kapugi? Pan-instagramable. Saray man po no iner so lokasyon to ya. Jalaba ya at barangay Bunlag, Bimali, Pangasinan. Lagpas laba ya PSU Bimali. Oh, pani. Aesthetic na aesthetic, mga kapugi. Siyempre, i-flex nila labo sa sarili tayo. San si asawa? Ay! Wala mo jaray. Kinda, pan-live ban. Nitan. Naman laba lanti, agti asabihan so live ban data. No wibis, tan simbalaba. So wala. Balbalin man muni-muni, unshot-shot tan man chill-chill siya. Ngayon pa ni, maawang. Balbalin ni unsangap. Yang betul-betul lang dagam. Aman, i-flex ko siya so, yaman liko yung ni. Agay! So hanggang dyan laba sa video tayo mga kapogi. Maraming salamat!